Shomülang sü hiba jangsi kang romang. Nyüh khütoi hiba amüsa kula Tsingrangba achomang-nü zürochehnü liro, nührü apüm Khrista akohba nenglanü künyangsehnü khechore, ko adesü khütoinü limih mütüm papa lanü hiba Tsingrangbarü yuva nyichonung liro, nührü apüm tesü Jisu Khrista amüi sü yojejüre, Khrista-nü nührü apüm khütang müire. Hiba romang sü ihsa yudsi khüdu, anü khüdu, tasa khüdu thsakonü Jisu Khrista akohba nenglanü ihsanü akang bekhyah apüm khakujücho abi mübünung ko abi hechinung. Hütsüeko Tsingrangba chahnü sürü tase mütozah chingnü Tsingrangba khyang anengse chonü ihsa apüm lasih king la dangkhidangnang yingde ihsa san nyaba te dangkhidangnangnungba kihchire. Amen. Müso künyangre. Ihsanü kiba mütozah Daniel 5, Daniel ahi 5, arüh khüdulanü awoba la ihsanü hütsüta Tsingrangba yu khinü yangchiba la nyichoroko, shomülang adesü arüh 11 la tsünü chike Tsingrangba yu ihsanü ta nyichoronung. Ihnü arüh 11 ko 12 tsü ihsa mülung nenglanü ta khire. Daniel 5 arüh 11, 12 la tsünü ta khire. Nü yanglila amüsa Tsingrang-nü kihrü nyüh khüdu lile. Nü uchi chahnü abi chahnü lümlong atsa amüdhe ko anyichehba ngu licho. Hütsünü nü u yangthsaba Nebuchadnezzar-nü amütserü, azikehrü, amungrü, ko ningkhirü atümung michah ayingba kangsohcho. Abi chah melang changnü yonung, arang yu yochehba, ko lümthama kangsohba, ko asithsa lümlong kehle. Hütsüeko Belteshazzar tsiba Daniel tsinung müdhe, ko abinü nüte hiri apüm atüzü yonung. Hi sünü yocho khangla ihsanü awoba la nyichocho rosü Belteshazzar atanü Belteshazzar khütang Tsingrangbarü kheh chüronü khiba yutse amüla thralicho atsaba mükhichehnü khütang lümlong tanü lide hiba khingkurü hiba yangthsala ta khütubinü lümlong atsa anyicheh khütubinü akhacheh lümlong ali khingkurü ba tsü hiba khingkurü thsacho ko abinü Belteshazzar te khütaba nü lümlong tanü liba tsü, khütaba nü chongcha liba tsü kohchehnung konü atsüta abi te advice thsachichoba hila tsü ihsanü ngure. Hila khode nü u pütsiro tangi Babylonrü yangthsanü khode nü u tangi abi tsü abi generation abi achungroba te tsü au müyore tangi arüh yo amnü grandfather te tsü au pütsichoba hila Nebuchadnezzar nengdang tsü ihsanü tsitsa jüre. Hila Belteshazzar-nü yu khüdu ta yonü lile. Ihsanü khode khi chüronungnang hila Belteshazzar-nü arüh 14 la yu khüdu ta yo. Ihnü yuchiko pü yo lile. Arüh 14 la tsü ihnü yuchiko. Hila ihsanü khode thingrünü Belteshazzar-nü Daniel hi aikyo la tsapcho. Müdhecho tunüo khangla Daniel hi threzarü khüdu khiba Jerusalem lanü rang norocho arüh atung ko au amnü Nebuchadnezzar-nü abi yanglila training atsa yo chakonü hiba khütang tsü dikehsohcho ihsanü hila ngure. Daniel hiba Khütubinü lümlong atsa Tsingrangba-nü throchehba nyitsarü khüdu. Khütang tsü ata khuinü yangthsala te minü yuzi khütang chako nü yanglila ita nü yole. Tsingrangba-rü anü chitsü kehba khütang testimony akang yuzi Daniel nengdang hila khütang tsü chako. Tange Belshazzar-nü bekhyah khüdula la Daniel hi akhi yola mülicho. Atsü ihnü arüh thürü thengi rode, atsüba tsü changdanung. Tuiba hiba yangthsabungnü Daniel abi tsü mükhehchocho. Hiba yangthsabungnü abi yo nü thingke, abi akang, abi tsü khütubinü limih la asithsa müdhe, rothsarü, abi azikeh yangchiba langnürü khüdu thsacho. Atsünü Tsingrangba-rü zimung kehrü, Tsingrangba-rü anü kehrü, atsüba la abinü khütang müsichonü yangchiba khüdu müthsacho. Abinü tame care, ihsanü English la yocho müchang tame care thsaba. Atsünü ya ata müsichonü arüh chah mülunglangba khüdu licho. Atsüko hiba yangthsala tenü yocho. Hey, lümking, nü müchahnü, nü urü chahnü, khütang anü zikeh roba, hiba Daniel tsü lümchingnü, ba hila, asithsa müdherü, khütang amüdherü, khütubinü wisdom, khütubinü knowledge, khütubinü anyicheh understanding liba Daniel. Chanyesü, ihsa limih la thingro khangla, khürünü nü, Tsingrangba müdherü hi, Tsingrangba chah chingkeh lirü, yuje chorü, Tsingrangba-rü zimung bichirü hi, khürünü nü, te mükhenyere. Atsürosü ihsa apümnü, atsüta experience lile. Nyitsarü khürünü nü, hiri te tsü te chingkeh ta mülinyere. Tunüo khangla, khürünü, khütacho khangla, arühnü, khü yuje müchobanü. Mahkhangla arühnü te Tsingrangba yang mükhobanü. Atsüta khütang Tsingrangba müdherü te la arühnü shangrü müyangrü thsanung minü. Atsüta khütanü sha sharingnü mükhehchochehba akang khüdu ita lire. Atsünü hila Daniel khyang khütang yangthsala tenü yuzi atsa yoba tsü arüh thüre anyila tsü ihsanü khode thingrünü hiba melang changnü yochehba. Tunüo khangla hila Babylon la Belshazzar yangthsa pohki khütoi asithsa müdherü licho. Arühsü khütubinü dustbin la thiu chepehcho rosü arühnü yutse khüdu tosü hila athraba tsü au chahnü Tsingrangba-rü yu ko Tsingrangba-rü misaba tsü khüdu tosü müyochehchoba ihsanü ngure. Hila hiba Nebuchadnezzar ko Belshazzar yangthsa pohki khütoi asithsa müdherü arühnü tsichonü kangrocho atsü nyümong la amüko amüla chürocho. Failure! Arüh akang la failure kangcho. Ko hiba Daniel akang la abi yo chitsü tsü melang changnü yonung arang yu yochehba anyemüyanung chitsü atsa mütsi lümthama kyangsohba khütubinü lümlong problem solve thsachehba Daniel asithsa lümlong khütubinü lümlong ali khütubinü anyicheh khütubinü wisdom nü chingliliba ihsanü la Daniel hiba bekhyah la ihnü yoko abi kang khüto thsanung. Hiba bekhyah la Belshazzar yangthsa thsarode Daniel tsü kang khüto thsacho khangla 80 years thsacho. Ko Daniel tsü tu kang khüto la rangrocho, arüh kang mükeushi la rangrocho. Ko hiba Daniel kang rori ushi, rori milang hiba Babylon la yangthsa thsarüba. Alang khürü yangthsabong kang yere thanyang atsürosü müli ta tikeh rode Daniel la asusu Tsingrangba-rü chitsü, Tsingrangba-rü mü abi chah Jerusalem lanü khüta rangrocho atsü abi akang la khodesü mümülichi. Tsingrangba-rü chitsü abi akang la khodesü mümülichi. Hiba Daniel akang khütubinü 60, 70 years Babylon yangthsaba pohki kümüthio khürü inangnü hila Babylon yangthsaba pohki abinü alang arüh changnü yorü tsü yangthsabongnü kuthsi alang alang jüde abi lasih king tsü abi tsü kümüthio atsa tsü la lungba linung kohle. Khütubinü ta Babylonrü yangthsaba pohki alih atikhing khenyecho, tsunyecho, thenyecho apüm licho, apüm licho. Tange Daniel Tsingrangba-rü nü tase kehrü ihsanü khirode arüh müyangrü asang süla aneng la mütangchipehre ko adela. Daniel aneng tu tangchirorü bai ko. Hila Daniel kang thanyang rore abi akang la ningcheh mülicho. Ningcheh mülicho. Atsü yangthsa la tenü tikehpü apümnü akang yuzeng jürü bai. Ihnü hila azirütinü khütang müdhenung ihsa Nagaland la assembly la atsüro sü chaplain khüdu yobare ko atsüba chaplain la ade sünang mümüdhe Konyakrü khüdu thsai chaplain tsü MLA rüri ko chaplain tsü atsüla nührü adrongnü yuchiko Reverend Yangki konü Lotharü khüdu licho. Ko hiba Reverend Yangki alimih la akang yuzi jüba tsü abi thsacho. Abi thriza bekhyah anütanü minü abi pehpü tsicho. Tunüo abi khütang yuje chorü akang khüdu thsacho. Ko anütanü minü abi pehpü tsichoba Reverend Yangki chekang sako. Hiba Reverend Yangki la Yangki hi anyemüyangnung ningcheh müliba. Khümüdheo minister MLA yula de mungrü tsü. Khürünü tsi la khüdu o, ali khyang o, atsü khyang o, ikhang thsalu yo license külüpchang o, ikhang gari khüdu chang o. Khümüdhe khürünü nü atsüta chingba sü linung kohle. Ihsa NPSC khiba ihsa develop, ihsa khiba service nü exam jüro atsüba thsanyangba tsüsü Tsingrangba dikehrü chairman thsade thsanyangcho ihsanü yukheh lile. Hiba Reverend Yangki anyemüyangnung akang zi yuzi yola akang yuzi. Abi anyemüyangnung kutsap tsai 80, 90 years liba chekang abi alimih lanü kutsicho ihsanü abi akang yuchire. Langnürü, dikehrü, Tsingrangba lushula yarü, mahkhang la ailüm achungcharü, adrong limih akang la lirü, ningcheh papa khütang lire nü. Ihsa nyitsarüti, ningcheh adrong mütore, khürü kuthsi labi ningcheh, scandal, khiba English nü scandal jüro, hi khüdubinü yu amütsa khüdu lile. Ihsa yulangnü ningcheh, aningcheh. Abinü aningcheh hirocheh, ningcheh hirocheh, scandal pü tsire. Khürü akang la, kuthsi la, abinü yuje müchorü tsü, atsüba ningcheh. Khürü akang la, khingkurü labi amüko jürocho. Khürü akang la, yuje müchocho. Ailümrünü minü, khürünü nü, tsi thürenga minü, abi ningcheh hirocho tsü ngurübai. Khürünü nü, atsüro sü tsü, arahkheh yuzi thsanü, ningcheh hirocho minü. Bible khi bekhyah, ihrü director banü yocho. Nühnü, nüya khüdu minü, nühnü arahkheh chokhang la, nü akang tsü ningcheh la jingnung, pü ihrü te tsingyucho. Atsüro sü tsü, hiba scandal, ningcheh hi, yudsirüti adrongnü atsüro sü ngure. Ihsanü, ade, Ravi Zachariah achikangrü sako, ko abi nengdang, abi yo scandal. Alimih la philosopher, Tsingrangba yu chorü yola, Ravi Zachariah tsü khüdu rore. Tange ihsanü ade abi nengdang minü scandal khüdu chürocho, ihsanü lüpcho internet la tsü ngure. Atsüko, Tsingrangba rü dikehrü sü chang, politics la langnürüti sü chang, mahkhang la, atsüro sü NGOs la langnürüti chang, azirü chang, ailümrü chang, lubi witsarü chang, ihsa akang la, hiba aning khüdu, khiba aningcheh, ihsa chah, khiba karoro, atsüba tsü changnung tsüla tsare. Atsüba tsüto pehnung tsüla khütang ihsanü amüko. Ihsa limih la la atsüba tsü ihsa akang litashi khutsiba minü chore. Tange Tsingrangba-nü nü khütoi nengse chah, khütoi sü amükyu amünyirü change Jisu Khrista yang khode ihsanü woro atsü nyümong tinü ihsa hiba ningcheh amütsa apüm tsü mülang pehjünü ihsa chokehchola apüm tsü atsütanü ihsa khyang mülang pehjüre ko tsütojüre pü ihsanü müdhele. Hila akang yuzi thsaba, hila Belshazzar-nü khütang Daniel nengdang hiba Belshazzar yangthsabong apunü atsüta yuzi thsacho ihsanü khütang hila ngure. Nü chah Tsingrangba nü lile ang. Belshazzar-nü tsingdhingrü bai ko. Daniel te yorü bai ko. Nü chah Tsingrangba zi lile ang, kehle ang, konü ihnü yuchiko. Yangthsabongnü yuchile, müdhele, parünü mükohnge, Tsingrangbarü zi tase lirü, Tsingrangbarü anünü langnürünü yochele, kohchele, nguchichele, lümlong tanü apüm tsü kohchele, pü müdhenge abinü müyangchicho. Khütacho arüh khüdu hila atüzü khüdu ta yonü lile. Hila arüh 13 la tsü thingkang la. Tunüo Belshazzar-nü khütaba Daniel tsü khütang atsüta müsi müchacho khangla hila yu khüdu ita yonü lile arüh 13. Jihudarü yangtsirü Daniel. Jihudarü yangtsirü Daniel. Kha mükhi müngu type nü yochoba lile. Exile. Jerusalem lanü rang hirorü Daniel pü yongerü baiko. Nü tsü tu mah. Nü tu mah mah do. Nü yangtsirü khüdu. Nünü tu roba ihrü yangthsarü. Ihrü shangnü shang yangthsabong chah. Nünü tu chonungrü. Tu yonungrü. Kha mükhi müngunü, atsüba Belshazzar-nü hila yongeba tsü, arüh 13 tsü, ihsanü khütang dsitsa, Jihudarü yangtsirü Daniel pü yonü lile. Ihsa akang hi, khübila nyitsarü khürünü, ihsa hila pümrü minü, sünang khüdu, ihsa mükhi müngunü, yu khütanang tsü sarcastic, khütanang tsü ihsa te mükhi müngu aning atsa linge tsüla, ihsa ning tsü, nü chomirü tsurang, nü ailümbong tsurü sü, nü arüh kute liba sü, arüh tsurü mah-o, nü atsüri mah-o, kha khüta mükhi müngu yu. Ihrü kute atsüta mini khüdu kangle, ihrü kurümrünü, au atanü, aning tsü toli tsü chicho. Khütang tsü, tange abüdongrünü, abi tsü hiba ning atsa mütsingelangnü, hiba arüh mini khang tsü khütang la khingchinü, abi te tsü mini tsire. Aning toli tsü mütsingere, atsüro sü tsü, ihsa, khübila, atsüro sü tsü, ning atsa linge süla, ya, nü ning tsü atsanung, tu thsanungrü, ya, abi tsü akhuti ning la tsü thsacho mah, ate turü, kha mükhi müngunü, khütanang tsü, ya, nü ailümrü, achungcharü, tu mah arüh tsurü, atsüro sü tsü, khübila, ihsa nyitsarü akang la menü, hiba ro sü, mütorale, ya, nührü chamürü tsü, atsüba shanglanü rocho tsü. Tsingrangba-nü nyitsarü akang hi khüta thimüsuro. Tsingrangba-nü nyitsarü akang la tu thsayahiya-ro. Nyitsarü adrongnü Tsingrangba-rü achomang amüi tsü akang la tu lirünang atsüba tsü te mütsüpü yu tsü abi yo background, abi yo suro aichinü atsüta khi mükhi müngu yore. Tange Tsingrangba-rü bete la apüm tsü sako. Nü ailümrü tsurang, nü chomi mürürü tsurang, nü tumarü kukhilanü rochang, nü alirü kukhilanü rochang, yangthsarü kukhilanü, apüm tsü sako. Nü Tsingrangba bete a precious instrument before the living God. Nü ko ih tsü Tsingrangba jingte anyemüyangnung khyüchochehba, value liba, yutsirü khüdu khüdu. Nünü dangkhidangnangde, Tsingrangba-nü nyichehrebai. Nünü nyitsarü khüdu nengdang dangkhidangnangde Tsingrangba-nü yuchichehrebai. Tsingrangba-nü nüte chotachehrebai. Nü tsü Tsingrangba-rü jingte khütang important. Tsingrangba-rü jingte shomülang hila khütoi ro pümyaro. Ihsa Reverend Pastor ba-nü nü konü. Ihsa apüm Khrista jingte anyemüyangnung akhache Tsingrangba jingte khüdubinü anükehba yutsirü Khrista tsidishenü lichehrü khüdu khüdu akang lile. Hila ihsa te hila lesson khüdu Daniel yolanü nyichehnung tsü ihsanü arüh 17 la tsü ihnü khüdubi ta khire arüh 17 la. Daniel-nü langlicho, nü chije tsü nüpu nengdang yobang, mahkhang khürü khyang chang, ihnü nü atipung te athracho tsü khi yonung ko hütsü atüzü yonung. Hila nyemüyanung, Daniel lümlong ihsanü hila ngurübai, khode hiba yangthsabungnü sünüsü athraba tsü mükhichocho tsü, hey Daniel, yujeba nünü hi khicheh khanglang, ihnü kuthsi atsauba tsünung, yanglih, ih yanglih minü third person, third, phak müjala, phak thürela, phak achang nü khang jünung, nünü hiba toso yocheh khanglang. Sünü atsauba tsü nü khang lasohnung, jingki atsauba tsü nü khang jünung, anyemüyangnung, hila yangthsabungnü Daniel te atsüta yorübai. Ihsanü Daniel yo lümnung hila thingdhingnung. Daniel mükhyah mürü nyitsarü mah. Mükhyah mürü nyitsarü mah. Kümütheo abinü mükhyah mürü nyitsarü khütoi nangnü. Au Nebuchadnezzar-nü. Hütsüta training cho bekhyah lanü. Abi akang tsü thsanyang pehba linung kohle. Kuthsi nengdang hila Daniel-nü mümükhyah. Nü chizeh ko nü khyang yoba, tange ih Tsingrang, akang liba Tsingrangnü tu misacho, Tsingrangba-nü tu nguchingcho, ihnü hütsüla nguchinung. Hila, Tsingrangba rü tsurü, anyemüyanung, Tsingrangba jingte, yutsila khakha liba, Daniel akang khüto. 80 years, adela 80, 90 years, shirorübai. Khütoi sü kuthsi, khütoi sü aliyah taking, khütoi sü power. Linge abi akang khodesü müshehchi. Abinü anyemüyangnung yutsila Tsingrangba te rümüba. Abi government chahnü tu chochi ngucho, tu akang licho, hütsü tu abinü khehcho tsunü akang licho tsü ihsanü hila khütang tsitsanü ngure. Hila Daniel-nü kümütheo abinü khenyere nangnü hiro sü aya, ikhang la hütsü to sü changa, ikhang shulüm khüdu to sü nü yangthsa, nü yanglila tsü yangthsa thsasohng. Ih mütsata, tange süla, parü khang changnü, parü ailümrü khang changnü, nünü chanyerü khang changnü. Daniel khütoi, abi lümlong tsü ihsanü, abi lümlong amüsa, Tsingrangba rü lümlong hile, ba tsü tsü, Mathi 5 arüh 8 la yocho ro sü, Tsingrangba rü lümlong tsü yuje lirünü ngure ba tsü hila Daniel lümlong tsü tsü ihsanü ngure. Khütacho Daniel-nü abi kuthsi yanglang müshang. Asitsa amüdhe yanglang abinü müshang. Kümütheo kuthsi tsü khülangnü ronung liro. Ih khilangnü yu tsü yokonü, ihnü tunang khüdu nguchikonü, khilangnü yo development ronung. Ba Daniel-nü khodesü mülüm. Tange hila ihsanü lesson khüdu Daniel 5 arüh 11 lanü ihsanü khichorode anyichonung khüdu tsü kuthsi hiang Tsingrangba akhusohpü ukhangla kuthsi hinü ihsa ireko. Kuthsi hinü ihsa ire. Khütang tsü hila Daniel hila Daniel 5 la ihsa te yonyeba tsü kuthsi lümlong asitsa amüdhe apüm ihsa khyang lümlong ate king hi chobere. Tsingrangba rü müdherünü yu yoba. Tsingrangba rü müdherünü hütsüta ihsa te chotaba yoba arüh lümlong akang khüdubinü papa. Anyicheh sü khüdubinü papa. Hila kuthsinü Daniel khyang irorüba. Tange Daniel-nü yorüba ih kakyo lile. Ih mütsata. Ih mütsata. Hila. Hütsüeko, shomüla, ihsanü, hila lesson khüdu. Daniel chahnü, ihsanü lesson khüdu nyichonyeba tsü. Khode, Tsingrangba rü bite, ihsanü yuje cho, anü chizü, Tsingrangba rü mütsü, ihsa te lirünü, kuthsinü, khodesü ihsanü kuthsi müinung tange, kuthsinü ihsa khüde liro, tu nguchiro, khütaro, kuthsi apüm tsü ihsa khyang chanung. Hütsüro sü tsü ihsa akang tsü sü acho mükehpü linung. Hütsüeko ihsanü lümdhingnung mütsata Jisu-nü mii nü yu hi tu yocho. Mathi 6 arüh 33 la yocho. Hey, nührünü ta yonü lino. Nührünü hi khenung, hi khütanung, tu tsunung, tu yungnung, itsurü nengdang, khüta service yangchinung, aya ishümtsurü khütanung, ihrü akang khüta linung. Jisu-nü yoba tsü hite ta lümdhing. Tange süla nühnü hütsüta ninglang yanglih akhusohkonü nühnü iyangchipü lede ninglang yanglih tsü akhusohkhangla nühnü tsütaba apüm tsü nü yo kangnung pü. Mathi 6:33 la tsü ihsanü khütang tsü hütsüla tsü Jisu-nü ihsa te yoba khütang hütsüla tsitsa. Ihsanü khode Mathi 6 tsü khirünü anyemüyangnung alungyapnung ke Tsingrangba-nü ihsa te tsitsa sohcho khütang ngure. Tange alimih la lirünü Belshazzar rosü, Nebuchadnezzar rosü, hütsü rosü palunü khenyeba, tsunyeba, yungyeba, palunü tsünü tung tsü ngurünü hi apüm tsü khenung mükapde palu akang ngusi changperü. Kusha perü, amüko charorü. Tange, ihsanü yujeba Tsingrangba jingte yakonü, khiba kuthsi ihsa yangroro, Tsingrangba-nü khiba charo, hiba kuthsi tsüla, hiba amüwa tsüla, amüchangba, ko ihsa khyang longyap künyang lisohba, kuthsiti lile. Hütsüeko hila Belshazzar hi achangka abi khode hiba wall la hiba tingsü chah thraba yu tsü asang tsü changda yonung atsü romang abi akang changpehchoba ihsanü aronung la thingnung. Hütsüeko hila tu thracho ihsanü asung yurü adrongnü yoko. Hütsüeko aronung la mii ihsanü hiba Daniel-nü tu yu changdacho. Ko atsü romang tu tsürü amüla tikehcho. Babilonrü yangthsa atsü romang thambehcho. Ko thsayahiya khüdulanü arüh yanglih thambehcho ihsanü aronung la Tsingrangbarünü bekhyah akang müwajükhang la aronung la mii hütsüba lesson ihsanü nyichoronung. Hütsüeko shomülang Daniel 5 arüh 11 lanü ihsanü arüh 17 tashi tsü thingchoro khang la ihsanü khütang lümlong tananü linung mütsata. Tunüo khang la nühnü tu yungyero, tu tsataro, tu thsanyero, apüm tsü Tsingrangbarü te khaku jüjükhang la, Tsingrangba yanglih tsü akusohkhang la, tu tsataro, ihsanü limih la tu tsataro, khataro, Tsingrangba-nü khakyo lüpchoro nüm khayoba jüle. Tsuyongnung akang jingki, alih kuthsi lüpcho, alih yonglanü hon taripi apüm chüro ihsa nengdang tu lile. Hütsüeko ihsanü yuje müchonü mah. Tanyisü yujeba, Tsingrangba zehba khüde tsiro, Tsingrangba zehba khüde yangchiro, hütsüla amüwanung lile. Ihsanü lede khinü yochoro sü, choyo 16 arüh 3 la tsü mii, nühnü tu nguchiro, nühnü tu thsaro, nü lümchung tsü tu liro, apüm tsü Tsingrangba khyang jükhang la, nü anguchinung, Tsingrangba-nü nü lang tsü visa khüde khangdu jünung, ko Tsingrangba-nü apüm tsü akohnung thsa jünung pü, choyo 16:3 la tsü mii, khütang chitsanü Tsingrangba-nü ihsa te yonile. Ihsa akang la, hiba lipo lanü tikehba, lipo khüdu khüdu lanü tikehba, hiba misacho tashi la tsü ihsanü tingkang la, ihsa nengdang amüwanung, ihsa yangroba amüwanung amütsi, ihsa nengdang akhümcho amütsi, ihsa nengdang thsayahiya amütsi, ihsa nengdang akyangchaba amütsi, hila lipo khüdu khüdu la tsünü tikehba khikhang la, anye kangnung ke Tsingrangba-nü nguchiba hi ihsa nengdang tu lile. Sü nengdang sü mah, tanye Khrista chah yudsirü Tsingrangba-nü abi kyocho la thriba nyitsarü khyang hiri apüm tsü lümchung amüwanung, tsidilung apüm tsü ihsa nengdang e konü hiba Tsingrangba yu tsünü ihsa te shomülang khiba lesson chonü liro hi ihsa te changdare. Tsingrangba-nü abi yuchirü apüm müwajüng. Ihsanü müchang dangkhidangnang khenyere, ihsa lithro la sü, hütsüta ihsanü adrongnü mümüdhenung kale, tanye khürü la, hütsüta stroke thsakonü changnang lire, khürü la hütsüro sü changnang papa kukhi la likhangle, hütsünü ihsanü, hütsüta arüh kukhi nengdang sü ihsanü lümchehnü dangkhidangnang jünung, shomülang ihsa yudsirü dangkhidangnangnü kunü akyangchaba linung. Anyüh la, ihsa lithro la, kunuti, mahkhang la auti, atati khürü la, yongkharü, hütsüro sü mükohchehba, müpehchehba, saying, hütsüta müipichiba, hütsütare, amünyi arüba la khütang lile, hütsüeko ihsanü arüh nengdang dangkhidangnang jünung. Ihsa shomülang dangkhidangnang, hiba arüba la lechehnü, Tsingrangba-nü arüh khyang lümlong asi jünung. Hütsüeko ihsanü hiri apüm lümchehnü aronung la ihsanü hütsüro sü tsü aronung hunibar sü Tsingrangba-nü ihsa te akang apüm te king tsainü ro abi jingte mükhukehnü abi anengse chacheba akang khüdu thsasohng konü Khrista achomang la khakuchicho amüwanung ching müchang dangkhidangnangnü hiba shibülung khangdire. Hallelujah. Ninglangrü uwa Tsingrang, yanglilüm Tsingrang Jisu, nühnü khütang achomang amüinü hiba yu arangcheh Jisu, I chah mülingcho, nü anü müsa tasü kunü, nü Tsingrangba rü yu, khiba yosohcho, khiba chosohcho, nü nengserenü, Tsingrangba khütoinü, nü Tsingrangba rü yu, Abüdongba, limih mütüm papa la, tu suro akang la liro, Khrista Jisu-nü, Abüdongba arüh apüm khyang amüwanung thsajüng, anyichehba thsajüng, Sangtamrüti, sürü, khütoi, kushirü la, hospital la, dangkhidangnang kula, hütsüro sü tsü, changnangnü, chungcha.